Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Ɛn mɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ update kiɛ lɛr mi ci kɔn lat kɛ gua̱a̱th ɛn dan. Ɛn lɛr ɛ banɛ ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dan ci rɔɔdɛ lat rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ kui̱ jäpɛ mɛn ci naath nak piny thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Ci jäpɛ nɛ diɔ̱k näk kä cɛ nɛy rɛw moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ca lat inɔnɔ. Ce̱t mi ŋäc kɔn ɣöö to jäpɛ mɛn lätdɛ rɛy wec Nuɛri ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ca lɛr mɛ ca jɛ lat. Ci jäpɛ nɛ diɔ̱k näk kä cɛ nɛy rɛw moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ca lat ni ɣöö cɛ ɣɔ̱k ti ŋuan naŋ rɛy wec kä Kärcuat rɛy wec kä Torbar Payam. Ca lat ɣöö jäpɛ cɛ riɛk ɛmɔ lat ɛn wi̱ni kä ca lat ben ɣöö ci ŋuɛ̈ni wä kɔriɛn. Ci ŋuɛ̈ni tin kɔn la ŋuɛ̈ni Nuɛri ci kɛn wä kɔr jäpɛ kä go̱r kä ɣöö to dee ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ dee kɛ luɔc jɔk. Ca lat ni jɛ ɣöö cikɛ nɛ diɔ̱k ci kɛn yiëëkiɛn bath kä ci kɛn nɛ rɛw ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Thilɛ mi ca lat kɛ kui̱ ga̱a̱n dee kɛn kɛ naŋ kä thilɛ mi ca lat kɛ kui̱ mɛn. Ca lat ni jɛ cikɛ nɛ diɔ̱k ci kɛn kɛ näk kä cikɛ nɛ rɛw ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan ti ci kɛn kɛ naŋ kɛ ro̱diɛn kɛɛl. Kä go̱r kɛ jɛn ɣöö dee ɣɔ̱k luɔc jɔk, ca lat ni ɣöö ŋotdɛ kä naath ni luny jɔk kɔriɛn, ɛ jɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk ɛn nɔmɔni. Ci ŋuɛ̈ni cikɛ wä, ci kɛn riŋ kɔriɛn kɛ go̱r kɛ ɣöö dee tin kɔn tin ca naŋ ɛ kɛn rɛy wec Nuɛri dee kɛ luɔc jɔk. Ŋäc kɔn riɛk tin kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn kä jäpɛ, kɛ ɣöö la kɛn ɛ bikɛ naath näk kä bikɛ ɣɔ̱k bi kɛn kɛ naŋ. Nɛmɛ riɛk kɛl mi ci rɔɔdɛ la̱t thia̱a̱ŋ. Cikɛ min ci kɔn lat ɣöö ca lat ɣöö ci jäpɛ kiɛ Murle ni naath nak piny thia̱a̱ŋ kɛ wäär ɛ wec ɛn cɔali Kärcuat wec wal. Ɛn jäpɛ bikɛn, ɛn jäpɛ kiɛ Murle ni bikɛ kɛ thaak 11 mi tekɛ min in ti 23 rɛy war, cu kɛn naath cu lɛ mec, ɛ jɛ riɛk ɛn ci kɛn ɛ lat ɛn ɛmɔ thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Ka̱n pek ɛn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t cikɛ min ci kɔn lat mɛn daan ɣöö thilɛ kɛn kɔn ŋa̱c ɣöö kɛn i̱ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ duŋni ɣöö canɛ ŋa̱c ɛn tämɛ kɛ nɛ rɛw ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɔ kä ca nɛ diɔ̱k ca kɛ näk kä ci kɛn ɣɔ̱k ci kɛn kɛ naŋ. Kä ci kɔn liŋ ben ɣöö ŋuɛ̈ni a kɔriɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö to ba ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ ba kɛ luɔc jɔk. Nɛmɛ jɛ lɛr daan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lar jɛ nɛ kɔn riɛk daan ci rɔɔdɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä ɣöö ɛŋu mi ba lɛl kɛ kui̱diɛn kɛn jäpɛ. Ɛŋu mi la ŋuŋ Nuɛri kɛ jɛn riɛk ɛmɛ mi ci tuɔɔk ni. Bi kɔn li̱w ni ciaŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kiɛ ba jɛ ni ɣöö banɛ gaŋ ni rɔɔdan kɛ ko̱r. Ɛŋu mi ca jɛ moc ŋuk kɛ kumɛ South Sudan, kɛ ɛŋu mi ca jɛ moc ŋuk bä kumɛ Ethiopia, kɛ kumɛ Ethiopia ŋotdɛ bä nakä naath state kädɛ ɛ Murle. Kä ŋäc kɔn ɛ Murle tëë kä Bɛɛbo̱o̱r kiɛ kä Pi̱i̱bo̱o̱r, ŋäc kɔn guäth kɔn tekɛ thi̱n. Ɛŋu mi ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ ko̱ ba jɛ kɛp cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci naath dee lɛ ŋot kɛ min li̱w naath rɛy wec Nuɛri. Ɛn ɛmɛ jɛ lɛr di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn lɛr bɛ jɛ daan ci kɔn liŋ nɛ diɔ̱k cakɛ näk nɛ rɛw cakɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t jɛn daan di yɛn liŋ nɔ bia te mal.